Gli occhi Si capisce tante cose Tintano ci guarda Sei dritta tintano gli occhi Tu ci guarda Gli occhi lo sai Non mentono mai Parlano al posto tuo Lo sai Leggendo tintano gli occhi Si capisce la verità E quello che si vede Tu non lo puoi negare Gli occhi che ti guardano Con passione Ti arrivano nel cuore Ti danno emozioni Ci stanno occhi belli Che non ti puoi scurtare Ci stanno occhi Che fanno paura Le guardare Ci stanno occhi Che non vedono la realtà E vivono nell'ipocrisia Che serve per campare Gli occhi piangono Perché sanno la verità Troppe giorni viste Si vogliono mo' sfugare Si illuminano sul volto Quando so' contenta E fanno bene il cuore Quando so' ridente S'azienda nella vita Che il giorno che si nasce Si studiano invece Quando la vita Poi se lasce Pocai Krizz Pocai Poi Grazie a tutti.